Mienh muoz aac, ih hnoi yie fungx norm video faaux naaiv hnangv gorngv mienh muoz mbuo eix duqv zuqc lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Norm video naaiv se dongh mbuo mienh nyei luoqc hlaax 14 wuov hnoi ziux daaih oc. Janx nyei se เดือน 7 วันที่ 8 wuov. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei luoqc hlaax 14 oc. Janx nyei เดือน 7 วันที่ 8 yie mbuo longc hnyouv gau duqv daaih taux naaiv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc daaih. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv, naaiv se yietc zungv nduov wuov zoux gong mienh nyei, zoux gong mienh nyei naaiv miuc oc. Tin-Hungh mbuo daaih tengx yie mbuo nzaaux nqorngv-famv, tengx haengc nqorngv-famv. Mangc gaax yie mbuo haengc liuz aengx gauh guai jiex fai, se aengx gauh maaih hnyouv jangx, gauh maaih hnyouv zoih fai oc. Mienh muoz mbuo eix duqv zuqc lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Nyungc se hnangv nor. sung. Mv deix naaiv nzaaux biauv. Nzaaux biauv, nzaaux ndie. Nzaaux biauv nyanc, ndie nzaaux ziangx aqv. Strawberry kuv gorngv gaax fresh from the field. So yummy. Strawberry naaiv fresh kuv hnangv, jiex muonz norm kuv oc. Jiex muonz mv benx nyanc. Ih hnoi yie mbuo wuov zuqv siang-mbuangz daaih zorng jienv mienh wuov zoux gong. Guaax ndaang gau naaiv, siang, guaax siang ndaang gau fungc. Zouv haaix nyungc bei naaiv gu'nguaaic. Zouv haaix nyungc? Zouv ndie. Zouv ndie-miev. Zouv norqc ndie-miev. Hmuangx mv daaih fin-juoh naaiv yie korv ninh mv haiz laaix gorngv ninh qiex nyei. Fin-juoh gox daaih norm ndung nyei, sorry aqv. Mv deix hnyouv meih ganh zuqc mv dien. Mienh muoz lamh deix longc hnangv ndau haengh nqorngv lorqc. Ziex dauh ninh mbuo zoux ziangx maengx nyei yiem ba'laqc. Yaac naaiv dangh naaiv mingh ndau haengh dangh nqorngv gaax, haengh liuz nziex ga'guai deix mv baac oc naaiv. Mv baac haaix maaih ndongv deix nqorngv daaih. Naaiv dauh mv baac heuc zaih naaiv. I dauh zaih. Gapv jienv benx zaih maanz nyei. Mv deix naaiv wuov Lamh Mbong nyei sieqv oc. Wuov Cietv Zieqv mbuo nyei sieqv, wuov ninh mbuo nyei sieqv muic. Sieqv muic oc. Lamh ziangx mi'aqv. Yie mbuo nyei hungh naaic, yie mbuo nyei hnangv nor longc oc. Lamh ziangx mi'aqv. Ziangx mi'aqv. 12 nzunc mi'aqv. O, ninh mbuo hoqc duqv kouv hoc, mienh muoz hoqc duqv camv hlaax nyei, mv zeiz camv norm อาทิตย์ nyei oc. I buo อาทิตย์ lorqc. I buo อาทิตย์. Hnoi daaih caux mangc jienv hoqc yuoqv yaac yuoqv buatc nor gengh maaih noic nyei mienh muoz. Laengz zingh ninh mbuo zuqc duqv yaauc nyei, ih ndorm yaac lucky nyei ndau wuov laangh gorx orqc, se laangh nyei jangv horpc orqc mi'aqv. Dauh ok saah dauh. O, naaiv ninh mbuo gengh maaih noic hoqc oc. Nyunc haaix jauv yaac daaih zorng jienv mienh naaiv hoqc camv hnoi nyei, yie buatc nyei, ninh mbuo gengh maaih noic. Laengz zingh, laengz zingh ninh mbuo zoux duqv yaauc nyei. Daaih. Liuz mv guanh naaiv ninh mbuo Lamh Mbong sieqv wuov ndiev guanh aac hnyouv doic aqv. Muic maa, ok. Mv guanh naaiv muic maa ninh mbuo mangc hnangv ninh mbuo mv jatv oc, mienv hnyouv nqaapv jiex dauh aqv. Dorh jatv daaih mienv. Gorngv jatv nziaauc horh, naaiv ninh mbuo mv guanh naaiv heuc muic maa oc mienh muoz aac. Naaiv ninh mbuo mangc jienv ninh mbuo wuov deix sieqv gorngv ninh mbuo lamh daaih mv zuqc naaiv, ninh mbuo gorngv, hei, mbuo naaic zoux mv zuqc naaiv, ninh mbuo maaih sitv gorngv nyei orqc, zeiz saah doic? Ok, ninh gorngv zuqc mi'aqv orqc. Ninh mbuo mv guanh mv baac daaih mv lamh mv baac daaih zorng jienv daaih caux ndau guanh fih hnangv kouv nyei nyutc jorm daaih zueiz jienv naaiv daaih deix la'aav maanz deix 4 hlaax morng naaiv gengh se nqorngv biouv naaiv muonz guangc ziex nzunc naaiv orqc. Nyutc jorm naaiv gorngv hamc jienv sic mv baac ih hnoi laangh haic mienh muoz. Ninh mbuo mv baac maaih noic zueiz jienv naaiv diev naaiv guaix ten jorm deix mv daaih o, camv hnoi jiex daaih kouv hamc jienv sic mv baac ih hnoi gengh se lungh zaangc. Ndau wuov tengx nyei laangh gau. Ih hnoi buatc ninh mbuo haih jatv aqv, ih hnoi jorm biaux nor gengh se zueiz jienv naaiv hanc yiem hanc leiz kouv daaih mienh muoz. Miangh orqc, zueiz jienv mv baac kouv nyei orqc, ih hnoi nyutc jorm aqv. Ih hnoi laangh nyei. Ih hnoi naaiv 80 lengh hnangv. 88 ba'laqc. Gorngv cie naaiv deix naaiv heuc. Zueiz naaiv kouv, zueiz naaiv camv hnoi oc. Mbuo samx mangc ninh mbuo daaux heh yaac zuqc fih hnangv nyei, baeqc nyei wuov. Gengh aqv, zuqc daaux heh fih hnangv nyei oc. O, gengh mv jauv mangc. Mv deix naaiv. Zeiz hnangv, gorngv naaiv zeiz, pan guangc mingh duqv mingh orqc. Kuh angx hoz jangx. Maiv guangc duqv orqc. Naaiv, yie gorngv ninh mbuo heh fih hnangv nyei oc, baeqc nyei. Yiem ndau guanh mv baac daaih heh fih hnangv baeqc nzengc. Ninh mbuo zuqc daaux heh baeqc mienh muoz naaiv, yaac guanh nyei daaux heh baeqc. Houc yietc daaih nyungc color. Mv baac heh zuqc fih hnangv heh baeqc. Heh baeqc nor mienh muoz. Heh baeqc oc. O, jangx samx mangc gengh daaux heh baeqc hnangv. Maiv daaih daaux heh jieqv. Lorz gorngv biouv naaic maaih deix ting maaih deix paanx zorpc jienv. Yaauc nyei orqc. Yaauc, yaauc, yaauc. Hnangv se hnangv nor mienh muoz naaiv. Nuqv daaih mv bung. Mv bung naaiv mangc buatc niaa. Mangc buatc loh. Hey, finally here, Dong Nang. Thank you, thank you, thank you. Ih hnoi dorh jienv deix i dauh sieqv, buov dauh sieqv lorqc, buov hung. Ih hnoi dorh jienv, ih hnoi dorh jienv deix buo dauh sieqv daaih buov hung wuov. Caux dauh dorn mbuo. Caux nor daaih buov hung. Nuqv dangh nqorngv-famv. Ga'nzang deix mv baac oc. naaiv. Mienh muoz-sieqv caux ninh maa naaiv daaih naaiv buov hung, mienh muoz haic hnoi. Zaux zaang, yaac zeiz zunv daaih, yaac zeiz zunv daaih, zongx zengx sic mungc gong ceng, maanz laaih zamh hiuonx, yaac zeiz zongx weic dangh zaangv buon weic ceng buon. Aax zienh zaux zunh, haa zienh zaux laaix, baav huov duqv hlaax ngaanh zienh, zongx zengx saau nzoih zienh sic dorngx dorngx camv, maanz laaih ceng guoqv zongx zengx caqv daaix nyungc jong, yaac zeiz gorqv nyienh, guanh sanv ndaauh ziangx, yaac zeiz ziangx zeiz aax zienh sic. Yaac zeiz zunv daaih, yaac zeiz yietv loz zien, gengh zien yaac zeiz baav, yiem gaux weic huc yangh gaux yaac zeiz zunv daaih gaav nangc zunh yuonh cuotv zengx aqv. Jangx gaux gaav nangc zunh zengx nzoih yuonh, zengx gaux zengx gong ceng longc zorc kuv oc. Yaauc sutv nor loh. Sunx dingc nqemh nyei norm jaux buo norm jaux mbaih jienv. Ih hnoi yie mbuo nzaaux nqorngv-famv oc, nzaaux leiz-guai loh, yie mbuo maaih hnyouv jangx hnyouv zoih loh. Naamh mienh nyouz mienh nyei ziangh se zunv daaih, dangh zangv buon lengc seng buon, hnamv daaih njien-youh zaux zunv njien-youh, zaux laaix njien-youh zaux zunv njien-youh. Ganh hnyouv zaux ziangh yaac se zunv daaih, sic mungc gorx sic maanz laaih, yaac se zunv daaih, yaac se sic mungc gong ceng maanz laaih, baav huov hlaax zaux. Yuonx baqv yuonx bun, yuonx baqv yuonx ding, yuonx sokv bun ninh mbuo. Ih hnoi dongh nzoih ziux gunv ziux doz nyienh maanh ziux dauh dauh, bun ninh mbuo gorngv wuov seng dong njiec zouv dauh dauh bun ninh mbuo daaih naaiv, jangx daaih naaiv mv duqv ih hnoi lingh loh zih nyienh dauh dauh, nqorngv-famv dauh dauh mv maiv zoux gong. Ih hnoi mangc meih jienh singx domh nzoih Tin-Hungh, nzuonx daaih jiu nquan orn nqoi orn njang dauh dauh, nzaaux njang dauh dauh, haaix zei buonv cing dauh dauh, buonv mengh dauh dauh, nqorngv-famv dauh dauh, jangx duqv hoz hnoi, jangx nyinh jangx youh, jangx fin jangx zeqv, domh nzoih benx fin benx doz oc. Jiex daaih yietv, jiex daaih nyeic oc. O, laengz zingh Tin-Hungh cing dingc oc. Naaiv ndau wuov zoux gong mienh naaiv daaih aanx gau daaih taux daaih speaker yaac mv set up, zunv ndaamv-buonc naaiv ninh daaih jangx zuqc set speaker. Haaix zuqc haaix dauh nor naaic, zungv meih aqv. Yie gauh faaux aanx jiex. Yie la'kuqv mienh caux ninh jauv. Haaix dauh fim-baeqv hmuangx ndaamv muonz hnangv ninh zungv taux daaih. Mienh muoz naaiv, Tin-Hungh mbuo ziex mbuo yietc zungv daaih hungh nduov fin sueix bung. Haaix dauh? Ninh mbuo maa naaic daaih zueiz naaic, mbuo maa daaih zueiz naaic lorqc, mbuo maa zueiz naaic. Mbuo mv gaengh lorqc, mbuo jangx jienv hitv daaih dangh mbuo maa, mbuo dangh mbuo baac bieqc wuov daaih, bieqc wuov daaih. Buonv njiec hnangv, buonv njiec hnangv jiex lungh. Cuotv baac mbuo mbaih nzoih liuz, yie dimc nzoih dorngx liuz, buatc yie seix yie, buatc yie cuotv daaih. Mv zuqc naaiv yie njiec daaih cuotv daaih buatc dimv naaiv mbuo nyei dorngx dimv nzoih liuz, mbuo jangx aqv, mbuo gorngv duqv nzoih jangx. Mbuo maaih maiv dorngx nyei naaiv, da'naaiv gorngv mbuo daaih maaih mbuo nyei maa nyei dorngx, maaih maa nyei dorngx naaiv. Mbuo cietv diuh mbuo dorngx. Naaiv mienh muoz, mbuo zungv mbaih jiex naaiv, aav lamh deix bun hnangv haengc nqorngv loh mienh muoz aac. Mbuo daaih mv taux deix zuqc yietv diuh hnoi mbuo nyei 750 wuov oc. Ndiev gaux maaih Tin-Hungh daaih Tin-Hungh oc. Aeqv, nzunc naaiv public haaix dauh eix duqv yaac daaih duqv nzengc nzunc naaiv. Hnoi gorngv mbuo domh nauz yie tov mingh ndaangc nor, ninh bun nyei fai mv bun nor. Ndiev dauh dorc remind yie, kaeqv dorc, kaeqv dorc remind yie gorngv yie tov mingh ndaangc wuov gaax jangx duqv fai. Gorngv domh nauz jangx mi'aqv, yie zuqc nuqv yie ndaangc oc. Jaa-naaic hmuangx ziangh muonz mv duqv njormh, mingh hnoi daaih kouv dingc aqv. Jaa-naaic ok saah? Laengz zingh meih jaa-naaic deix zingh mienv. Mingh ndaangc, mingh ndaangc zueiz ndaangc mbuo. Cie zuqc nuqv domh nauz ndaangc mbuo oc ninh. Maaih deix leg room oc, dangh mbuo maiv jiez sin oc. Maaih deix leg room. Zueiz jienv hnangv mbuo zueiz cingx ndaix nor. Za'gengh njormh da'hnangv nor, hnangv mbuo zueiz cingx ndaix nor oc. Zanc mv deix naaiv yie mbuo jatc da'hnangv nor maaih แถว nyei oc. M'sieqv dorn ganh zueiz, m'jangc dorn ganh zueiz, mv zorpc oc. Naaiv nza'hmien mv deix naaiv 12 dauh muic-sieqv. Liuz jiex daaih mbu'ndongx mv deix naaiv aengx wuov ninh mbuo m'jangc dorn zoux gong mienh yie naaiv. Liuz aengx jiex daaih nqa'haav mv deix jiex daaih m'sieqv dorn zoux gong mienh, ziouc zueiz njiec mv kang. Mv zorpc oc, mv nzunc naaiv ninh mbuo zoux daaih nduov, nzunc m'jangc ganh yiem, m'sieqv ganh yiem. Mv bung naaiv nduov muic-maa oc, 12 dauh muic-maa daaih zuqc zueiz naaiv. Bun nqoi nyei aqv, sieqv ganh yiem, maa ganh yiem, dorn ganh yiem, fun ganh yiem oc ih hnoi aqv. Yie mbuo zoux gong mienh maaih camv dauh nyei oc, zoux gong yiem naaiv miuc aqv. Naaiv mbuo mv zueiz nzoih daaih liuz mbuo mv hiuv laaix gorngv zoqc nyei nor. Zueiz nzoih daaih camv nyei oc. Sieqv dorn yaac camv, m'jangc dorn yaac camv nyei oc, mv zeiz gorngv mv camv oc. Naaiv yie ziux diqv dien naaiv nqa'haav mv bung, mv zuqc yie ziux jienv faaux wuov jiex bung oc. Cuotv seix daaih naaiv mbuo, mbuo haiz mv ndongc mienh wuov. Deix hnoi ninh mbuo dimv liuz nor mbuo aengx mouz dauh aengx gauh nzueic deix. Mienh muoz-doic aengx gauh nzueic deix, aengx gauh guai deix, aengx ndau wuov zornc zinh zornc nyaanh hiuv aengx gauh ziouc deix. Hnangv naaic mbuo se gorngv daaih dimv naaic dimv duqv haaix nyungc, duqv dongh wuov longx nyei jauv wuov oc. Mbuo mienh muoz diem jienv longx nyei jauv naaic oix zuqc faix fim faix eix nyei zipv, faix fim faix eix nyei laengz oc, mienh muoz-doic. Naaiv mbuo nyei gorngv taux bun mienh muoz-doic se lomh nzoih oix zuqc faix fim nyei. Mbuo gorngv mbuo daaih ndau wuov laengz longx nyei jauv naaic mbuo yaac oix zuqc gengh njiec hnyouv nyei oc. Naaiv mbuo mv zeiz daaih zoux nziaauc oc, mienh muoz-doic. Mbuo daaih naaiv, mbuo daaih zoux longx nyei jauv lomh nzoih, gengh oix zuqc hnamv jienv mbuo nyei longx nyei jauv. Naaiv mbuo mangc mv buatc, mbuo yaac mv hiuv, mbuo baamh mienh mbuo mv hiuv ninh mbuo hnangv wuonh nyaanh ninh mbuo benx dingh fin, ninh mbuo dimv cuotv daaih oix heuc mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo yaac weic gorngv mbuo nyei maengc longx mbuo se duqv buangh hnangv naaiv. Mbuo duqv buangh, mbuo waaic yaac ninh mbuo maaih singx zaangc tengx mbuo dimv bun mbuo longx nyei jauv. Laengz zingh oc mienh muoz-doic, lomh nzoih gorngv wuov duqv daaih taux naaiv daaih lomh nzoih njiec hnyouv, lomh nzoih liepc hnyouv nyei zoux oc. Yie oix bun mbuo mienh muoz-doic mouz dauh lomh nzoih maaih fuqv maaih loqc ih hnoi dimv jiex, singx zaangc dimv jiex bun mbuo domh heng domh wangc yiem naaiv mingh wuov douc, mbuo nzuonx mingh njaaux gu'nguaaz-fun yaac gauh muangx waac mienh muoz-doic, njaaux fu'jueiv yaac gorngv ziangh horngh, mbuo hnamv nyungc yaac corc aengx gauh longx jiex, paanc jiex daaih. Laengz zingh oc mienh muoz-doic, nyungc nor maah oc. Se gorngv zuqc jiex naaiv daaih yie wuov microphone naaiv daaih ninh feedback, aeqv, pien deix microphone. Daaih dangh aqv, mbuo haaix jiex gorngv oc, liuz mbuo yietc zungv aqv, dangh buatc wuov yie dangh dauh score, score yietv daaih ninh daaih ndaangc, liuz caux jienv dauh youz dauh score ninh mbuo wuov, jiex ninh mbuo i dauh daaih, ga'ndiev mbuo daaih. Jiex liuz wuov zanc naaiv taux sieqv zieqv mbuo nyei sieqv daaih liuz, taux ninh maa mbuo jiex liuz wuov zanc taux mbuo deix gaax daaih hnangv nor. Se gorngv deix naaiv bun mbuo, mbuo haiz saah naaiv? Haiz zoih saah? O, daaih yie bieqc mingh, yie zuqv jienv nyei lui cuotv nor, mbuo mborqv loz mborqv nzox. Yie dorh jienv nyei mbuo ga'naaiv cuotv daaih bieqc naaiv, yie daaih lorqc jienv naaiv. Daaih daaih yietv taux mbuo dingc mbuo nyei, gorngv mbuo nyei hauv-guaang yaac zeiz, dingc mbuo nyei hnyouv yaac zeiz, daaih jiex mv baengx ninh mbuo wuov juang-zinx nor oc. Ok. Ok, sai-diex, yie oix naaic joux meih hnangv dangh naaic meih daaih taux jienv mbuo daaih taux naaiv liuz, yietv jiex yie mbuo, meih jiex ndaangc liuz meih daaih zueiz jienv naaiv liuz yie mbuo sai jiex. Jiex naaiv liuz, gorngv mbuo yietv jiex naaiv liuz jiex lorz dorngx zueiz saah? Hnangv naaic saah? Ziangx yaac hiuv ziangx liuz mbuo daaih mbuox ziangx mbuo. Liuz yie souv jienv naaiv liuz yie gorngv liuz deix waac liuz aqv, zuqc hnoi aqv, yie dorh daaih yie jiex yie haengc liuz yie mbuo i dorn jiex, jiex taux naaiv. Haengc liuz zuqc hnoi daaih se gorngv jiex, zuqc hnoi jiex yie zuqc mborqv jaax mbuo lorqc. Ok nor oc. Nyungc nor lomh nzoih jangx jienv oc. Ih dangh mbuo jiex daaih yietc dauh dauh jiex nor, jiex daaih liuz mbuo lorz dorngx zueiz jienv oc. Yietv jiex daaih zueiz, wuov dauh zueiz, ei naaic daam naaic nor mbaih mbaih jienv mingh hnangv nor oc. Yie se nor lomh nzoih mbuo jiez gorn zoux cuotv dangh ninh. Mbuo lorh mbuo nzox deix, mbuo lorh mbuo nzox deix diem jienv oc. Mbuo lorh mbuo nzox deix diem jienv naaic. O, meih mbuo mborqv lorh nzox deix wuov diem jienv souv jienv yie jienv naaic liuz daaih ninh yietv taux naaiv liuz mbuo ndoqv m'nqorngv mborqv lorh nzox mingh duqv aqv oc. One shot. That's perfect. Hey. Duqv aqv. Nzorng nqorngv naetv jienv forng, hei naetv, naetv jienv forng. Hei torv jienv oc, laaic nyei oc, be careful. Oh, pass. Oh, hey, be careful. Pass, you pass. Go sit over there. Go sit over there. Naaiv maaih zuqc horpc ninh nqorngv naetv jienv forng. Be careful, laaic nyei oc. Hei, torv hei, be careful, careful. Baaix buov nzuonx. Mangc jienv wuov mbuo. Careful, laaic nyei, hei torv jienv nqorngv oc. Oh, wow, pass. Torv jienv nqorngv-beux duqv lorqc, yeah. Wow, pass. Yeah. Duqv aqv. Naaiv mv zeiz zoux haaix jaax oc. Naaiv ninh mbuo gengh oix zuqc singx zaangc dimv, ninh mbuo tengx nzaaux mbuo faanv ninh nzaaux hnangv. Mbuo ninh mv tengx nzaaux wuov deix naaic nor mbuo daaih mv duqv oc. Naaiv mbuo camv dauh nyei zoux gong mienh aqv. Ih hnoi norm zipv naaiv พิเศษ พิเศษ special nyei bun yie mbuo Duqv mi'aqv. Torqv jienv, torqv jienv. Torqv jienv dorc. Duqv maiv loh. Nqorngv-beu, nqorngv-beu torqv jienv forng oc, nqorngv-beu torqv jienv. Torqv jienv oc, torqv jienv. Torqv jienv oc, torqv jienv forng. Fatv deix. Nqorngv-beu torqv jienv oc. Forng naaic torqv jienv naaiv nqorngv-beu oc, torqv jienv. Mingh fatv deix, mingh fatv deix. Ok. Wow, pass. Naaiv bun ninh touch meih nyei towel. Touch oc. Touch, touch it. Ok. Yeah, that's it. That's it. Careful. Aengx deix torqv jienv oc. Naetv jienv oc. Pass. Nqa'haav aqv. All right. Nqorngv-beu torqv jienv wuov forng oc. Be careful oc, hengx hengx jienv torqv jienv oc. Nqorngv-beu torqv jienv wuov forng. Torqv jienv oc. Duqv loh. Maaih aamx yie fai? naaiv daaih mangc oc. Aengx touch it oc. Aengx touch it, it's sharp. Be careful. Aengx touch it. Aengx touch it, slightly touch it. Okay, there you go. Domh nzoih jangx nyinh jangx youh bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, hoz hnoi dingc sou kaux nzaangc, gorngv-famv dauh dauh nzang oc, hotv nyieqc buon nduonx nyaah zinh diuh oc. All right. Yes. Good job, good job. Duqv nziangc fong oc. All right. Good job, good job. Tov jienv muoc hnangv lorqc, tov jienv, tov jienv. Oh! One shot, one shot. Tov jienv nauz, tov jienv. Tov jienv nqorngv, hengx tov jienv muoc, hengx hnangv, tov jienv, tov jienv, tov jienv. Duqv mi'aqv. Mborqv jienv lorh nzox. Mv nzunc aqv, hnangv nor daaih naaic mv nzunc aqv. Mbuo a'zanc Tin-Hungh gorngv mbuo zuiz naaic, naaiv a'zanc naaiv orqc, dingc mbuo nyei zuiz, dingc mbuo nyei jauv a'zanc mbuo buatc aqv. Hnangv nor, mbuo dauh maaih zuiz nyei jauv. Hnangv ninh mbuo a'zanc ninh mbuo gorngv nyei jauv nor, mbuo zuqc jangx hnangv mbuo gorngv haih mborqv jaux nor lauh haic fai mbuo daaih yie ganh haengc aqv orqc. Haengc liuz nor bun mbuo yie hnoi juang haengc liuz duqv. Liuz bun mbuo gauh hec deix bun mbuo gorngv hnangv mbuo daaih oix maaiz zuiz nyei nor, mbuo zuqc zorqv zinh zeiv daaih hnangv cing nor, haih nanv jienv zeiv, zuqc aengx maaiz zuqc mbuo nyei zuiz-nimc hnangv nor, haih luoqc yietc dauh luoqc zoux gorngx zeiv. Mv maaih daaih hnangv nor naaic, yie haiz naaiv mienh camv daaih camv nor, zorqv naaiv yietc daapc zeiv naaiv daaih buov nzengc naaic. Ninh gorngv yietc dauh nyei zuiz, maaih dauh baav ninh zuiz hniev, dauh baav zuiz heng, yiem nyei zuiz naaic. Maaiz loh, mbuo zuqc zorqv baav, zorqv luoqc zoux gorngx hnangv lorqc. Yietc baeqv yietc dauh baeqv gorngx maaih, yietc dauh baeqv gorngx. 160 zoux gorngx maaih. 160 zoux gorngx oc. Gorngv duqv luoqc lungh 60 zoux gorngx, duqv luoqc lungh 160 zoux gorngx hnangv nor. 160 zoux gorngx nor, ndongc naaic gorngv yietc dauh nanv jienv 160 zoux gorngx. Domh mienh, fih domh mienh jiex naaiv daaih. 160 gorngx oc, zeiv naaic mienh muoz aac. 160 oc, 160 nor oc. You can do after your mom. Hey, line up after your mom. Yeah, zeiv gaux. Duqv yaac, haih torv jienv, haih torv jienv. Naaiv, laic nyei, be careful, laic nyei oc, be careful. Touch jienv, be careful, be careful. Tov yie sharp. Tov yie, careful, touch jienv. Duqv yaac, you got it, you got it, got it. Yes. Lorz nyei ga'ndiev. Gorngv torv jienv. gorngv mangc gaax ndongc mbuo ganh jangx gorngv mbuo nyei zuiz nyungc hnangv nor naaic mbuo, mbuo ganh hiuv, mbuo mv maaih daaih hiuv, okay? Mbuo dorngc nyungc mbuo ganh gorngv, okay? Ninh mbuo ganh, nanv jienv gorngv, yie mbuo yaangh seix maiv zinh seix mv zeiz, haaix dauh dorngc gorngv mbuo hiuv duqv, dorngc mbuo zuqc neqv nyei, mbuo ganh gorngv, okay? Hnangv nor. Congrats, congrats. We all pass. Dauh dauh mborqv njaaux duqv liuz aqv, zoux liuz naaiv siou norm dorngx loh, mienh muoz. daaih jiu baav aqv. Tie your hand. Hopv mbuo mv naaic mienh zoux hnyouv mv butv, mv butv baeqc, mv maaih nziaamv, mv maaih gaeng, mv maaih hnyouv. Zuov dangh meih, meih yie nyatv ziangx mbu'ziex dauh liuz mv deix mienh naaiv tengx meih nyatv, ok? Yie tengx meih nyatv, meih mbuo ganh nyatv. Ok, lorz bun mbuo nyei bieiv deix naaic duqv daaih louv ni. Meih, njien-youh mbuo, meih yaac jiem youz mbuo ni. Mbuo zuqc jiem aqv, youz aqv. Daaih gorx mbuo, gorx mbuo, mbuo jiex naaiv. Jiem aqv, yaac jiem aqv, meih faaux naaiv daaih wuov ndau wuov. Ndau wuov sai-diex tengx meih nyatv daaih buoz liuz aqv. Meih mbuo zuqc tengx mbuo nyatv baac mv deix naaiv oc, mbuo zoux bieiv mv deix naaiv mbuo zuqc aengx tengx nqa'haav deix nyatv oc, ninh ganh nyatv nyei aqv. Jauv lorh mbuo yaac souv jienv naaic yaac duqv nyei. Yie bun ziangx ninh mbuo mv guanh mienh naaiv mingh tengx mbuo nyatv jienv mingh yaac duqv nyei lorqc oc. Ok, wuov aqv, meih nyatv baac liuz nanv jienv zuiz liuz, zueih naaic nyatv jienv mingh oc. Daaih, daaih naaiv nziex gauh cing deix fai orqc, dangh mbuo yaac mv nangc mengh mv bei, se daaih maaih nyungc. Nyatv suiv. Zuqc liouh jienv taux nyatv suiv dongh naaic. Naaiv bueiv gorngv ga'naaiv diex zuov dangh bueiv. Zuov dangh bueiv nyatv daaih ziangx heuc bueiv gorngv. Zuov dangh meih, meih yie nyatv ziangx mbu'ziex dauh liuz mv deix mienh naaiv tengx meih nyatv, ok? Meih zueiz jienv. Ok, ok, lorz bun mbuo nyei bieiv deix naaic oc, daaih louv ni. Longc kuv meih, ndau njien-youh mbuo, meih yaac jiem youz mbuo ni. Mbuo zuqc jiem aqv, kungx hnyouv aqv. Naaiv microphone gorngv bueiv. Jiem aqv, yaac jiem aqv, meih faaux naaiv daaih wuov ndau wuov. Ndau wuov sai-diex tengx meih nyatv dangh buoz liuz aqv. Meih mbuo zuqc tengx mbuo nyatv baac mv deix naaiv oc, mbuo zoux bieiv mv deix naaiv mbuo zuqc aengx tengx nqa'haav deix nyatv oc, ninh ganh nyatv nyei aqv. Koiv lorh hungh nyei suiz naaiv. Kemh mbuo deix gunv mv maaih jauv lorh, mbuo yaac souv jienv naaic yietc duqv nyei. Yie bun ziangx ninh mbuo mv guanh mienh naaiv mingh tengx mbuo nyatv jienv mingh yietc duqv nyei lorqc oc. Ok, wuov aqv, meih nyatv baac liuz nanv jienv suiz ninh zueih naaic nyatv jienv mingh oc. Daaih naaiv nziex gauh cing deix fai orqc, dangh mbuo yaac mv nangc mengh mv bei, se daaih maaih nyungc. Yietc dauh yietc dauh oc, daaih liuz mbuo blatc zaeqv jienv ndau liuz gunv zuov jienv. Yietc dauh yietc zaeqv, yietv cuotv liuz mbuo gunv mangc jienv liuz mingh aqv. Ok. Meih yaac hungh nyatv aqv nor, meih zuqc tengx jienv nyatv. Ok. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih kuv, mbuo nyei kuv ziangh hoc. Kuv hnoi kuv ziangh hoc, Tin-Hungh mbuo tengx mbuo tim fuqv tim loqc, buoqc mouz torv saeng lorqc yaangh daaih mbuo nyei fangx zeiv mv gaux nyei wuov, eix luoqc mv nzoih, fuqv-loqc mv maaih. Ih hnoi tim fuqv tim loqc, tim cong-mengh, lomh nzoih duqv liuz nzuonx mingh duqv laengz duqv siouc, nzuonx mingh gorngv njaaux naamh heng njaaux nyouz wangc, gorngv meih mbuo mingh ziepc bung baeqv louc nyei wuov cing yunh nziec goix yunh mouc nziec sin, yaac mv maaih zei mv daaih naanc. 1100 nongx oc. Yie naaiv mingh mbuo zuqc zoux mienh longx mienh oc, benx mienh longx mienh. Ih hnoi mbuo daaih nyei wuov maaiz nzengc zuiz aqv, mbuo mv dungx dorh zuiz tim bieqc mbuo oc. Mbuo ih hnoi mingh wuov douc lomh nzoih oix zuqc hoqc fiou fim, oix zuqc hoqc nyei wuov tengx mienh tengx muoz, oix zuqc gorngv zoux haaix nyungc yaac oix zuqc mbuo lorz duqv wuov jauv-longx bun mingh hnangv oc, mienh muoz doic. Yie a'hneiv laengz zingh gorngv duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi daaih laengz kuv nyei jauv, longx nyei jauv, paanc jiez daaih mbuo yaac mv hiuv gorngv zinh seix fai mv seix fai, fai mbuo lorz nyanc lorz hopv, fai mbuo njaaux naamh njaaux nyouz, njaaux sorng njaaux doix maaih haaix nyungc nyei wuov nyinh nyouz gorngv jiex zinh, caqv jiex leiz, benx dorngc maaih zuiz. Ih hnoi gorngv daaih nyei wuov Tin-Hungh tengx mbuo buonv guangc mv deix cin zuiz maanc nimc. Jiex liuz, ninh mbuo tim fuqv, tim hoqc, tim ziouc nyuonh, tim japc zaangv, tim cong-mengh lienh liz, jiu baav mbuo dauh dauh naamh heng nyouz wangc 1100 gitv longx oc. Yeah, one green from the Green Dragon. Video for you. Yeah. Yeah. Nor naaic mbuo nyatv jienv liuz mbuo hopv wuom ninh maiv gaeng protect. Filter. Naaiv se feix koiv luaac hungh nyei, feix koiv luaac hungh nyei suiz, jienv mbuo nyei suiz maeng nyei, cietv hlaax mbuo maaih nyatv mbuo zoux suiz maeng lorqc, mv baac duqv nyei, mbuo hnangv nor, mbuo mv duqv hungh, mv baac nyatv naaiv maeng naaic, se gorngv deix bun mbuo naaiv, dauh dauh duqv hiuv. Naaiv hopv wuom nyei jauv, naaiv mv butv gaeng, mbuo gorngv mv butv gaeng oc, naaiv nyatv jienv hnangv nor. Gorngv mbuo mv nyatv mv diuh suiz naaiv, mbuo yiem naaiv mingh naaiv lungh ndiev yienc oc, ninh mbuo hopv wuom benx gaeng. Liuz naaiv feix koiv luaac hungh nyei, naaiv bun daaih liuz, zuqc nor ih hnoi mbuo nyatv jienv naaiv, mbuo zoux gong mv deix naaiv nyatv jienv ndaangc aqv. Liuz taux 7 hlaax 14, liuz mbuo aengx duqv tongx wuov Tin-Hungh nyei wuov ndau wuov hungh caux jienv, aengx caux jienv naaiv feix koiv luaac hungh nyei feix maeng aengx caux jienv nyatv jienv hnangv nor. Duqv zuangx mienh nyei oc. Jiex nor 7 hlaax 14 zuangx mienh nyei aqv, zuangx mienh duqv nzengc aqv. Ih hnoi naaiv se mbuo zoux gong nyei naaiv miuc nyei mienh mv zuqc naaiv duqv mv deix nyatv jienv ndaangc hnangv nor. Hiuv jienv mbuo ndaangc mbuo hopv wuom mv zuqc faix hnyouv hnangv nor oc. What did you? Maaih haaix deix nyatv duqv oc. Duqv nzengc aqv. Njiec ni. Naaiv mbuo haaix dauh nyatv? Naaiv mbuo feix koiv luangh hungh nyei suiz, bun naaiv njiec nyatv jienv, tengx meih nyatv jienv bun wuov hopv wuom yaac bun ninh cing nzengc, nzaaux zuiz, nzaaux wuonv, nzaaux baengc ndutv, bun ninh zuonc jiem duqv zuonc nyaanh nyanc ziouc gorngv waac bun ninh hengx wangc cing gitv baeqv diuc hengx wangc. Maaih fing ziux maaih mbuo nyatv jienv, mbuo zoux gong deix naaiv nyatv jienv ndaangc aqv. Liuz taux cietv hlaax 14, liuz mbuo aengx duqv tong wuov Tin-Hungh nyei wuov dongh wuov hungh caux jienv, aengx caux jienv naaiv feix koiv nor hungh nyei feix maengx aengx caux jienv nyatv jienv hnangv nor. Mbuo zuangx mienh nyei oc, qiex nor cietv hlaax 14 zuangx mienh nyei aqv, zuangx mienh duqv nzengc aqv. Ih hnoi naaiv se mbuo zoux gong nyei naaiv miuc nyei mienh mv zuqc naaiv duqv mv deix nyatv jienv ndaangc hnangv nor. Mv jienv mbuo ndaangc hopv mbuo mv zuqc faix hnyouv hnangv nor oc. Mbuo zanc naaiv mbuo zoux gong mienh mbuo mv duqv gaengh zuov dangh mbuo naaiv, zuov dangh mbuo hopv dangh wuov. Ih ndorm mbuo buonv liuz mbuo nyei m'nqorngv-famv, buonv liuz mbuo nyei m'nqorngv nzaaux liuz, mienh gorngv ล้างสมอง, zunv maaih wuov cong-mengh nyei Tin-Hungh, feix koiv luangh hungh mbuo nyei, jangx naaiv bun sux mbuo naaiv. Maaih mbuo wuom nzaaux mbuo nyei m'nqorngv-famv cing nzengc oc. Yie naaiv mingh mbuo nyei zuiz-nipc nyei jauv aengx nzaaux nzengc liuz, ninh mbuo bun ndie aengx zorc jiex, ninh mbuo buonv zunh naaiv kuotv maaih kuotv lo haaix, bun ndie zorc jiex hnangv nor. Bun mbuo ziangh yaac nzunv nongx benx mienh nongx mienh, gengh benx fin benx doz faaux gu'nguaaic tin-dorngh. Se hnangv gorngv deix bun mbuo duqv hiuv oc. Dangh mbuo, dangh ninh mbuo bun ndie, mbuo bun mbuo cong-mengh mbuo hopv aqv hnangv nor. Dangh yie dorh cuotv aqv hnangv nor oc. Dangh yie tuix njiec deix guangc deix naaiv tin-mbiaauc gorngv zeiv liuz yie bieqc mingh zorqv tuix cuotv bun mbuo. Ok, mbuo diem jienv zuov jienv oc, maanc zuov jienv. Zoux daaih juangc wuonh juangc zinx nyei zeiv, orn zoih haaix zeiv, orn zoih dieh doic doic zaangc, orn zoih tin-dorngh binc. Ih hnoi tuix njiec aqv, tuix njiec daaih jiu baav. Gorngv wuov dauh dauh fingx sokv, dauh dauh gorngv wuov hungh zeiv, gorngv zanc fingx yaac wangc, zanc sokv yaac nzoih, domh nzoih zanc hengx zanc waaic zanc mingh Mbuo mingh mv taux naaiv daaih mbu'ndongx deix. Zueiz jienv. Hnangv yie naaiv hu naaiv. Mbu'ndongx maaih corng wangh oc. Maaih corng wangh. Daaih nzengc aqv. Zuqc dien naaiv liuz, daaih hopv mv deix, hopv jauv nyungc wuov, nyungc daaih nyungc wuov. Jauv naaiv zuqc fuqv dangh oc. Daaih hopv zuqc baengx. Jauv deix nyei. Jauv saah? Jangx horngc. Buo zeiv loh, hitv naaiv. Ziangx loh. Buo zeiv naaiv caux se wuov maaiz zuiz nyei zeiv hnangv, aengx maaih wuov ong-taaix mbuo nyei. O naaiv, douz baac hnangv hlopv liuz ndie, daaih naaiv buov hung laengz zingh Tin-Hungh mbuo, laengz zingh sieqv diev mbuo, laengz zingh ndo wuov, koiv loz hungh mbuo, gamh dauh hungh, buov hung, siangx. Ih hnoi gengh laangh gauh mienh muoz, ih hnoi gengh lungh zaangc tengx hnangv daaih naaiv yietc gauh yuoqv gauh loh, jiex daaih naaiv 100 lengh, 100 lengh degree mienh muoz. Ih hnoi naaiv horpc jiex ih hnoi. Mbong aqv. Mv gaengh dauh, mbuo zuqc mbuo butv ziangx daaih buov. Fangx, gaax mbuo zuqc mbaih norm dorngx yaauc. Yie naaiv mbaih kei nyei, mbaih jienv norm dorngx mbaih kei nyei. Mbaih jienv norm, mbaih norm dorngx mbaih kei nyei. Mbaih wuov ndaangc nor gauh duqv camv daaih lorqc. Wuov naaiv ih hnoi ninh mbuo zorng jienv mienh daaih naaiv, mbuo zoux ziangx hnangv nyei jauv, hopv ndie hopv baac nyei. Cong-mengh wuom yaac duqv hopv liuz, suiv maeng yaac nyatv jienv aqv. Naaiv ninh mbuo zorng jienv mienh oc. Aav dangh yie daaih yaeqv, aav dangh yie daaih bun nqoi nduov 12 dauh wuov, hnyouv ga'naaiv oc. 12 dauh sieqv, 12 dauh wuov muic maa. Ih zanc naaiv daaih gapv zunv nyei naaiv, aav dangh yie daaih yaac ninh mbuo bun nqoi. O, deix aengx come back nzunc. Naaiv, o, norm waac daaih yaauc mienh muoz aac. Naaiv corc daaih mv gaengh nzoih aqv, maaih deix corc camv nyei. Zoux gong mienh wuov maaih deix naaiv doix zuqc ndau zoux gong hnoi nor zorqv mv duqv. Daaih duqv mbuoqc naaiv mv baac funx daaih camv haaix loh. Naaiv ih hnoi yaac gengh lungh zaangc tengx yiem mv yuoqv jaav horpc. Ok, mv nzunc naaiv mbuo yaeqv daaih dongh wuov 12 dauh lamh mbong wuov deix. 12 dauh maa. Lamh mbong amx ndaangc oc. Mangc gaax. Haiz mbuo nyei lamh mbong deix mbaih jienv. Lamh mbong deix maa daaih yiem bung dorh, miangh mbuo yiem bung aqv, div amx bung. Mv zeiz, maa deix zueiz bung, lamh mbong deix yiem bung. Ok. Haiz lamh mbong dongh deix. Lamh mbong dongh deix. Mangc gaax 12 dauh. Dorh meih jiex bung meih benx maa. Meih benx maa yiem bung. Ok, gaax 12 dauh orqc. Gaengh nzoih niaa. Naaiv hietc dauh hnangv niaa. Jienv lorz ziangx maaih lorz nyungc aqv. Ok, ninh mbuo lamh mbong deix maaih naaiv maaih hietc dauh hnangv orqc, maaih biei dauh. Dangh wuov amx, ok. Ok, nyei daaih amx aqv. Naaiv ninh mbuo mv deix naaiv dorh jaa lamh mbong oc mienh muoz aac, ninh mbuo hoqc duqv camv hnoi nyei mv nzunc naaiv. Haiz. Ok. Lamh bung. Dorh jiex bung daaih. Dorh lamh mbong jiex bung daaih. Dorh lamh mbong deix. Dorh maah. Ok. Ok. Naaiv oc. Liemh lamh mbong. Liemh zoux maa. Mv deix naaiv zoux maa mv deix oc. Naaiv, mienh muoz camv dauh nyei oc. Liemh mangc. Naaiv mbuo lauh lauh gapv doic, mueic sieqv aeqv, lauh lauh gapv doic camv nyei naaiv, muonc nyei oc. Ih hnoi naaiv lungh yaac mv yuoqv, gengh se jangx horpc. Naaiv zoux ziangx jauv mi'aqv, dangh zoux hnyouv dorc. Zoux lai hnaangx. Nyanc hnaangx naaiv ziangx mi'aqv orqc. Gaeqv oc, yie mingh one more time aqv. Laengz zingh mbuo mienh nyei zorng-zuqv zorng jienv nzueic nyei oc, mienh muoz mangc ga'naaiv. Nyungc yaac maaih baeqc, yaac maaih siqv, yaac maaih maeng, yaac maaih jieqv, yaac maaih. Haaix dauh buatc liuz eix duqv zuqc mangc aqv, mangc mv eix duqv zuqc mangc aqv, patv nqoi duqv oc, mv dungx hemx, mv dungx gorngv doqc. Yie mbuo mv baac haic daaih zoux longx nyei jauv hnangv. Mbuo haaix dauh buatc liuz mv dungx gorngv doqc yie mbuo, mv dungx hemx yie mbuo oc. Oix mangc nor se mv dungx mangc, oix mangc nor deix mangc hnangv. Dungx gorngv doqc. Ok, ok, laengz zingh, laengz zingh oc. Ok, duqv loh, thank you oc, thank you, thank you. Gan jienv ninh mbuo biaux nqa'haav, lui lui duqv duqv mingh nzengc loh, mienh muoz. Ninh mbuo mingh yienc lui-houx. Oix zuqc gorngv mingh yienc lui-houx, mv dungx gorngv mingh jaiv lui-houx oc. Mingh yienc lui-houx hnangv. Jaiv ga'nyiec yiemc douc, mbuo zuqc gorngv jaiv ga'nyiec yiemc gorngv. Hnangv naaic wuov deix zungv mingh yienc lui-houx nzengc wuov deix aqv. Ninh mbuo mingh zoux gong cooking naaiv. Hnangv naaic ninh mbuo zungv mingh yienc lui-houx deix dangh naaiv zuqc nzunc, zuqc nzunc. Haaix dauh mbuo mbuox daaih gorngv mbuox taux ninh mbuo, haaix dauh longc jangx, haaix dauh longc zeqv daaih gaav ih ndorm nyaanh bun, mv oix ninh qiemx zeqv dorc aqv. Maaiz nzung mi'aqv. Hnangv oix mbungv. Oc. Mv hiuv. Wuov dauh jaam, wuov dauh guaaih, wuov dauh hliangv. Mv deix ninh mbuo jeic naaiv zouv lai. Jangx เริ่มต้น hnangv, mv baac lungh zungv gaengh aanx. Oc, mienh muoz mbuo hnyouv sie orqc, mv gaengh nyanc hnaangx nor daaih caux nyanc luoqc aanx. Eix duqv daaih caux jienv nyanc loh. Eix duqv daaih caux jienv nyanc. Zien nyei. Ninh mbuo jaiv lui lo haaix aqv. Yienc cuotv mienh lui-houx aqv ninh mbuo. Ndorm 8 โมง 7 8 โมง ninh mbuo zuqv taux hitv, ninh mbuo mv baac kouv haic oc. Oc, zoux lai loh hitv naaiv. Bung deix yie naaiv hitv kuonx ninh mbuo zoux gong kouv haic. Naaiv hitv kuonx loh, zoux bung deix. Mv deix yie naaiv ziqv orv. Naaiv lungh aanx loh, ih zanc naaiv funx daaih yie mbuo ih hnoi. Mv deix ziqv orv, douz jorm gorngv mv baac ninh mbuo ziqv orv nyei jorm. Naaiv, maaih biouv, ziex nyungc biouv nyei oc. Nyungc naaiv muoz muangx, nyungc naaiv nduov wuov, nyuoqc guaax domx, nyuoqc guaax wuom, liuz nyuoqc nqingx nqox biouv, nyuoqc guaax bin, nyuoqc hnaangx caauv, dauh dauh laanz deix naaiv guaax wuom gueiv daaih. Mv dauh naaiv zueiz naaiv nyanc ga'naaiv, dapv youh nor. Naaiv mv dauh naaiv duqv cingx jaa bouh dungz nqorngv wuov dauh oc. Hitv ninh bouh hnaangx nzormc, ninh mv bouh dungz nqorngv. Naaiv mbuo bun duqv hlang daic aqv, dangh naaiv, dangh hungx deix aqv, yie naaiv zoux lai oc. Ninh mbuo mv deix naaiv nduov wuov miuc nyei diqc daan maaih mbungv. Ninh mbuo daaih ga'sie haaix nyungc lai ninh mbuo yaac mbenc duqv maaih. Dungx mbu'ziex dauh zipv baac mienv daaih ninh mbuo Mv dauh naaiv yiem go mv baac haiz mbui nyei, dam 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 deix. Nduqc dauh mv baac ninh zoux duqv mbui haic oc. Bouh mv nzormc la'jaaix hlo haic oc, gaax ninh. Lomh ninh i gouv buo gouv cuotv mingh haah. Mv dauh gaatv dungz ndopv dungz junc. Wuov huaav daaih nzaaux, nzaaux dungz zuih, dungz zuih. Ninh jaam liuz hitv ninh ganh nzaaux, ninh ganh guaih. Zoux lai zoux gong mienh oc, maaih banh zeic hoz deix naaiv. Mv dauh dorc zouv jiex biaa lai nor. Jaa ninh gorngv zouv gau jiex biaa lai ndortv ninh, ninh zuqc nzaaux dangh. O, nzaaux dangh hnangv gaengh zouv nor. Naaiv lai-jaaix jiex biaa lai nzaaux ziangx nzengc dangh orv zuoqc daaih maanc zouv nor. Da'nyeic dauh zouv jiex biaa lai. 12 โมงครึ่ง. Ga'guaih deix. Zouv haaix nyungc benx deix aqv. Daaih cau haaix nyungc? Cau auv-muonz. Miangh zinh orv. Hnangv nor daaih duqv fuqv loqc. Maiv haiz ninh mbuo gorngv, ninh mbuo yietc zei kouv, gong-daqv yietc zei longx nor wuov. Haaix dauh zoux kouv jiex duqv gong-daqv longx jiex. Mv dauh cau, mv dauh cau auv-muonz. O, caux la'baac ndoih zouv nor mv dauh. Ga'ndiev caeng naaiv ninh mbuo zoux daaih zinh hei oc. Zoux gong ziqv orv mienh oc, deix naaiv siouv daaih nzauc gorn oc, mienh jienh mienh oc, gong-daqv longx haic oc. Ninh mbuo gorngv haaix zoux gauh kouv, gong-daqv zeiz longx, duqv fuqv loqc zeiz longx nor, daaih dungx mv deix loh. Mv deix yie naaiv dimv sou dimv nzaangc nyei mienh mv deix naaiv. Nanv Naaiv ninh youz naaiv bookkeeper, ninh zuqc keep record, nyaanh bieqc camv bieqc zoqc ninh zuqc keep. Maaih naaiv secretary, ninh zuqc faaux nzoih nzengc sou. Secretary naaic dongh wuov fiev njiec sou wuov dauh. Wuov dauh naaiv yaac jiem jaa-nauz naaiv ninh zoux yietc dauh board director, zueiz jienv board guaaic nyei. Yie mbuo zoux gong mienh hnamv baac zoqc nyei, mv daaih haaix camv, mv baac diec ngau daaih benx yietc norm L dorng huaav mingh. A'ndorm maiv yie mbuo Tin-Hungh mbuo tengx mbuo nzaaux nqorngv-famv, tim hnyouv zoih, tim cong-mengh, bun hnyouv jangx, liuz bun ndie mbuo hopv laengz hopv cong-mengh wuom. Ih hitv naaiv yie mbuo zouv jienv lai-hnaangx ganh ziangx daaih, ziangx daaih yie mbuo aengx mbenc nzoih mingh daaih ziux deix bun mienh muoz mangc oc. Mv deix naaiv gorngv gouv, mbuo duqv ninh mbuo gorngv haaix nyungc gouv bei. Mv dauh naaiv daaih yietc aav. Daaih go haic, daaih yie Idaho daaih, daaih 15 norm ziangh hoc daaih taux daaih. 17 norm ziangh hoc nor, mv zeiz 15, yie caux bun zoux i norm ziangh hoc ninh nor. Ninh mbuo gauh mingh taux Faalaangx deic-bung naaic, dongh wuov tengx ninh mbuo zoux zorc mienv dauh mienh, dauh ong ninh ganh laengz aqv. Wuov zanc ninh tengx zoux, buatc nyei nziex mbuo gauh baengc. Naaiv ninh mbuo zinh auv-faauv naaiv, zinh ziangx lov. Nyei go bouh norm caeng. Njiec deix mbu'ndongx aqv, cuotv ga'nyiec nzengc naaiv. Hitv kuonx mbuo zoux gorngv koiv, mbuo hitv daaih kuonx. Zaangh dien daaih heuc liuz mienv wuov deix dauh nyanc dangh zorqv hnangv nor niaa. Yaac fingx gorngv gorngv zaangh deix jienv dieh gorngv heuc mienv duqv liuz wuov deix haaix dauh nyanc haaix dauh ganh ndapv mingh zueiz jienv mbuo nyei dorngx duqv. Naaiv daaih mv maaih ga'hlen mienh mbuo ganh miuc mienh hnangv. Aa, dongh wuov oix zuqc zoux gong wuov deix ninh mbuo nzuonx nzengc. Benx app lai oc, dangh deix dangh jienv dieh gorn heuc mienv hnangv oc. Camv nyungc. Dongh deix naaic nor, zuqc an laangh deix, deix naaic. Daaih mingh daaih deix freezer nyei. Ndamv laaih loh, hitv naaiv. Baeng ziangx dieh. Hnangv nor, dangh mienh hiuv laaix gorngv coffee bouh an haaix ndau hnangv. Oix zuqc mbuox ziangx ninh mbuo. Jaa-fin caux jienv jaax-zinh waac benx zungv dorh maaih zuqc zong hiaang hiev zaangc daanh baengh maaih njiec daanh baengh fungx, dorng daanh bouc gorngv bienh hungh fingx diex bienh gouv longc loz fingx mienh, cing-cin baeqc mienh zoh hungh buoqc bou diuh zaeqc ndorn bienh, yietc zungv jaa-fin nzuonx daaih haih jaa-fin caux jienv zuangx hungh zuangx dungz zuangx fin sueiv meic haih fei jienh dungz haih jiex baeng. Mungz gengh camv gorx. Donv njiec hnangv mungz daaih daaih aqv. Bun ninh mbuo hunx hnoi bun ninh mbuo nyienh nyienh maaih mengh, fingx fingx maaih hoc, nyienh nyienh maaih fingx, nyienh nyienh maaih souv. Bun ninh mbuo dauh gorngv wuov, gorngv wuov daaih naaiv fingx jienh fingx fingx daaih yaac duqv, Hnangv nor mbuo se haih hnangv meih mingh yuoqc mbiauz, yuoqc mbiauz nor meih dorh nyungc, se daaih haih yuoqc laengz zingh biouv fim dingh daqv maaih fuqv maaih longc, maaih fuqv maaih longc nyei wuov, douc cin buov zeiv nyei mienh, gorngv wuov yiem hiuv yaangh hiuv. Dengh singx, douc nyinh douc waac douc yiem douc yaangh douc liuz, gorngv wuov se diex meih mingh wuov douc gorngv wuov yien jangv nqetv, ziux gorngv wuov mienh dingc yaac camv, gorngv mienh yaac muangx, gorngv mbuo yaac baeqc wuov, mbuo lomh nzoih bieqc jienv zoux liuz, lomh nzoih maaih fingx maaih soqv longx, benx naaic. Ndoqc cong-mengh nqoi mbuo domh mienh duqv fu'jueiv nzauv fun-faqv caux jienv duqv. Liuz mbuo nyei sin zaangc njang-laangc liuz, yie naaiv mingh mbuo maiv zuiz maiv nimc, mbuo zornc zinh zornc nyaanh gorngv fioux mienh seix nyei jauv, mv gaengh maaih cai maaih doic. Yie naaiv mingh aqv, maaih cai maaih doic aqv. Dongh wuov maaih cai maaih doic deix bun cai-doix horh nor, zornc zinh zornc nyaanh hnangv mbiungc nor daaih, hnangv wuom nor daaih, gorngv hnangv nziaaux nor daaih bun mbuo buangh ginv mbuo yietc zungv oc. Dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih sopv taux mueiz, dauh dauh sienx Tin-Hungh mbuo, ziux gunv ziux goux mbuo, dauh dauh jouh zienh yaac aengx kaux singx yaac lingh. Ziuh hungh buoqc zaangc singx zaangc, dauh dauh gorngv mbuo gorngv haaix nyungc singx zaangc yaac mbuo hnyouv hnamv taaix ninh duqv taaix, ninh mbuo singx zaangc Tin-Hungh bouc houx fangx cui mbuo. Laengz zingh oc, yietc zungv muoz-doic yietc zungv nduov nyei, lomh nzoih zipv fuqv zipv loqc, lomh nzoih zipv mbuo nyei gong-daqv siouc nyei nor. Laengz zingh, laengz zingh domh lauz buang hnyouv nyei duqv, yie mbuo duqv hnyouv naaic. Maaih hnyouv jangx, bun ninh naaiv mingh maiv zeiz benx naaic oc. Dorngx maaih dieh yaac ndaauv, dorn yaac camv, mienh muoz yaac mv oix mingh zueiz. Huov mangc mingh mbuoqc huaang huaang wuov, daaih taux naaiv buatc ndui ndui wuov. Yie baac nyanc lorqc, nyanc jiex ndaangc aqv. Mv ziux yaac dangh yie piatv mingh nor yaac mv duqv ziux aqv. Ceix mbuo nyanc lai zouv daaih ndui ndui wuov maiv dauh nyanc oc. Daaih haaix nyanc? Daaih naaiv miuc naaiv mienh nyanc, mienh nyei temple naaiv. Ih hnoi gengh zouv duqv lai, ziex nyungc lai oc. Naaiv duqv a'ndorm bou dungz nqorngv wuov dauh oc. Bou dungz nzormc wuov. Bangc wuov mingh taux nor zueiz huaav. Huaav dorngx yietc jangv gau, yaac mv maaih haaix dauh mingh zueiz. Mingh taux huaav buatc dorngx jangv nyei, mv maaih mienh. Naaic gorngv mienh yie haaix nor, daaih taux naaiv buatc mienh yie naaiv. O, nyanc loh, nyanc loh. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh mv gaengh nyanc hnaangx oc, daaih nyanc oc. Yie naaiv loz-aanx maanz deix aqv loh. Dorngh ninh hnyouv sie. Daaih nyanc oix junc nor nor. Oix junc fim mbiaangc. O, ndaangc fingx im yaac kuv oc. Deix naaiv lai-jaaix caux oix zaangv. Daaih camv gorx, mv hiuv duqv nyanc haaix nyungc yie. Mbuo ziux daaih mbuo nyanc hnaangx yietc liuz mbuo duqv nyanc aqv. Wuov ninh leih fun-ziu yaac maaih nyei wuov. Fun-ziu kuv daaih. Ninh zuqc jienv mienh aqv, yie jienv zaux gorn mbuo gorngv yuoqv fai mv yuoqv. Haaix dauh nzaaux doz caux fun-ziu nzaaux. Buonv mbuo zuiz guangc naaic, mbuo haiz jiex nyei, mbuo nyei naaiv daaih mbuo yaac mv haiz, yie yaac mv haiz. Yie mbuo biei baeqc aqv, yie mv gaengh haiz jiex. Ih hnoi naaiv haiz weih nongx hnyouv haic oc. Yie mbuox mbuo lomh nzoih yietc zungv muoz-doic, lomh nzoih daaih naaiv yie tengx jienv, yie yaac longx hnyouv. Yie mbuox mbuo zungv tengx jienv longx hnyouv. Ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo buonv nzengc zuiz-nimc, nzaaux nzengc mbuo sin-sei. Mbuo benx wuov yietc dauh wuov mienh nzengc nyei. Liuz yiem naaiv mingh wuov douc, mbuo oix zuqc lomh nzoih jangx jienv mbuo mv dungx mingh guoqv wuov la'hlopv nyei jauv, jangx jienv dungx mv zeiz nyei jauv, mv zeiz waac nyei jauv mbuo guangc njiec oc. Mbuo gorngv waac mbuo zuqc jangx deix mbuo nyei waac. Mbuo mv dungx dorh wuov waac-cunv waac-doqc wuov, taux mienh taux muoz taux hmuangv doic, lomh nzoih lorz duqv wuov waac nzueic wuov oc, mbuox mienh muoz doic. Naaic se ziux ih hnoi nyei jauv-jung mingh, ninh mbuo heuc mbuo buonv nzengc, se nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz-nimc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv zinh seix nyei zuiz-nimc fai mv seix nyei zuiz-nimc. Hnangv naaic naaic mbuo gorngv zuiz-nimc naaic ninh maaih haaix nyungc ninh haih dorngc nyei oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic weic zuqc gorngv kouv nyei dorngx. Hnangv naaic naaic mbuo se daaih haih dorngc zuiz weic zuqc mbuo kouv liuz mbuo nyei wuov mv maaih hnyouv ndaauv, liuz mbuo hnyouv nangv liuz aqv, ninh dorngc zuiz dorngc sic. Hnangv naaic ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo buonv nzengc liuz mbuo jangx longx, mouz dauh lomh nzoih mv dungx mingh guoqv zuqc la'hlopv nyei jauv. Mbuo fioux nzengc sin-sei liuz mbuo benx fin benx doz, liuz mbuo tim jienv fuqv, tim jienv loqc, tim jienv cong-mengh bun jienv mbuo. Mbuo yaac mv maaih zei, mv nangc maaih zei, mv nangc benx naanc. Yiem naaiv mingh dongh hnangv mbuo ndau yiem laangz zong mbuo maaih nyinh maaih nyouz, maaih jien-fei, maaih nzaic sic lo haaix kuonx mbuo naaic, maaih deix naaic mbuo zinh suiz zinh seix nyei nyiex daaih nyei jauv, nyiex daaih nyei jien-fei, fai mbuo maaih zei benx naanc, naaic yaac nzunc baav wuov mbuo nyei zuiz-nimc zoux daaih bun hoic mbuo. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc yaac mv jiex fai mbuo nyei dorn-jueiv yaac mv tong nimc mbuo fai naaic, m'deix naaic zungv zeiz gorngv wuov tin-deic zeix daaih bun mbuo buangh norm kouv naanc. Naaic wuov benx yietc norm zuiz-nimc. Liuz lorz ih hnoi mbuo buonv liuz nzengc mv maaih aqv oc. Buonv liuz nzengc liuz mv maaih. Liuz nor mienh muoz doic, meih mbuo jangx nongx, mbuo mv dungx mingh kuatv zuqc wuov la'hlopv nyei jauv. Yiem naaiv mingh mbuo fiou fim daaih norm miuc naaiv, maaih deix mienh naaic gaax mbuo nyei wuov, daaih naaiv zoux haaix nyungc nor wuov. Mbuo daaih naaiv naaiv hoqc fiou fim, daaih naaiv naaiv hoqc wuov ndau wuov tengx doic. Mbuo daaih naaiv daaih buic gong, daaih naaiv daaih buic gong. Ih hnoi mbuo henv mbuo tengx mienh, njang hnoi gorngv mbuo mv henv, mienh tengx mbuo. Meih mbuo duqv camv hnangv meih mbuo gaeng-zuangx wuov, fioux duqv longx, meih mbuo nyei maaih gaeng-zuangx gauh maaih siou-sengh. Gorngv hnangv mv dauh nyei gaeng-zuangx mv fiou duqv longx, ninh daaih mv nangc maaih fiou-sengh, maaih siou-sengh. Liuz mbuo zoux ninh daaih duqv aqv. Liuz yiem naaiv mingh mbuo gorngv fioux miuc nyei jauv naaic mbuo daaih zoux nyungc nor naaic, mbuo daaih naaiv fiou yietv daaih fiou zienh gengx singx, nyeic daaih mbuo daaih buic gong lorz doic, gitv giu bongh hnyouv. Mbuo maaih naanc, mbuo yiem naaiv baamh gen, gorngv mbuo maaih naanc naaic, mouz dauh maaih nzengc oc, mienh muoz doic. Nyei wuov ih hnoi henv hnangv, haaix norm hnoi maaih norm hnoi mbuo nyei domh henh douc douc taux dauh wuov, mbuo zuqc lorz mienh aqv. Taux norm hnoi yietc seix mienh mbuo maaih deix mbuo maengc mv maaih, mbuo zuqc lorz camv nzunc nyei. Maaih deix mbuo maengc maaih nor se tengx mienh hnangv, mbuo mv zuqc zoux liuz mienh tengx mbuo hnangv. Mv deix domh zeqc naanc mbuo oix zuqc laanh, lomh nzoih oix zuqc nzie laanh se daaih haih douc duqv jiex oc, mienh muoz doic. Hnangv beiv gaeng-zuangx, mbuo hnangv mienh gorngv wuov, gaeng-zuangx mv ziangh naaic yietc ninh jiex, mv baac gaeng-zuangx naaic yietc ninh gorngv maaih ndortv. Loz loz, jiex daaih, yie se jangx wuov dauh fin-sa'gorx gorngv diqv dien liuz, yie se aengx daaih naaiv gorngv diqv dien bun mbuo yietc zungv nyei fun-faqv naamh nyouz. Ih hnoi norm zipv oc, naaiv 6 hlaax 14 nyei zipv, maiv sen daaih dongh norm mbuo nyei nqorngv-famv nyei zipv. Naaiv caux mbuo zanc mbuo nyei fing-suqv nyei zipv caux jienv. Naaiv se ih ndorm mv baac ninh mbuo zuangx zienh zuangx singx daaih nzoih nyei. Naaiv Tin-Hungh mbuo kuv fing mbuo feix koiv lauh, ninh bun jienv ninh nyei suix bun mbuo nyatv cing jangv. Yie gorngv hitv deix mbuo zueiz jienv ninh, yie mbuo njiec mingh dimv nor, Tin-Hungh gorngv se mv zuqc dimv aqv. Aeqv, bun suix naaic ninh buang jiex gan jienv naaic suix dimv nzoih naaic suix bun mbuo. Aeqv, dauh dauh mbuo deix nyei naaiv norm miuc duqv nyatv nzoih. Liuz wuov nzunc hnoi, Mbuo daaih yie daaih mv zuqc njiec mbuo nyei wuov, mbuo nyei taux dimv mbuo liuz se bun suiz dimv nzoih hnangv nor. Naaic mbuo biauv miuc zorqv cuotv daaih dimv nzoih bun mbuo liuz, fingx-soqv nyei jauv, hopv wuom nyei jauv, naaic feix koiv luaah hungh nyei suiz hnangv nor. Beuv daaih dongh mbuo daaih oix zuqc ei jienv ninh mbuo norm lungh ndiev nyei jauv naaiv, mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo zienh singx, liuz mbuo daaih yiem duqv nyungc lungh ndiev oc. Yie se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv. Mbuo haiz liuz, hnangv jangx wuov za'gorx gorngv nor, dauh fin za'gorx gorngv, mbuo yaac mv gaengh haiz jiex za'gengh zien nyei. Tin-Hungh gorngv, yie gorngv heuc mbuo tim ding zanx kuv tim Tin-Hungh. Mbuo yaac mv gaengh haiz jiex. Naaiv mbuo naaiv baamh gen gorngv mbuo tim gu'nguaaic lungh zaangc. Maaih deix jiex nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo naaiv tim ninh mbuo lungh zaangc. Maaih yie gorngv mbuo jiex nor tim jienv lungh zaangc, mbuo mv zuqc guoqv yaac mbuo hnamv ganh joux aac. Naaiv se yie aengx gorngv muonc dien bun mbuo duqv hiuv. Mbuo lungh ndiev mbuo yaac mv haiz jiex. Mbuo yiem ga'ndiev baamh gen mbuo zuqc dorh mbuo ong-taaix daaih tengx mbuo guoqv youh guaax dang hnangv nor. Naaiv nzunc hnoi mbuo dorh gu'nguaaic lungh zaangc njiec daaih tengx mbuo. Hnangv nor mbuo tim faaux gu'nguaaic lungh zaangc. Yiem a'zanc mbuo nyei mbuoqc naetv gu'nguaaic tin-dorngh, za'gengh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, tin-zou dinc nyei dorngh hnangv nor. Naaiv se gorngv bun mbuo duqv hiuv. Hnangv nor yie daaih gorngv tim nzoih Tin-Hungh, hoz nor mbuo fun-faqv naamh nyouz m'daaih cuotv jien mengh cuotv jien douh. Liuz nzunc hnoi mbuo nyei fun-faqv haih zaengx duqv ndaatv ndaix. Mv hnoi naaiv ninh mbuo aengx zoux norm ngaan zoux daaih cietv ziev mbuo, aengx heuc ninh mbuo gorqv njaangh corng ndaatv. Naaic jangx mbuo buatc ninh mbuo a'ndorm naaic, buatc ninh mbuo corng ndaatv. Naaic weic gorngv yiem norqc lauz, aengx ninh mbuo zeix ziangx lauz, aengx nzunc hnoi maaih norqc donx norqc nyei naaic. Aengx nzunc hnoi corng ndaatv ndaix, ndaix mingh lorz wuom-domh, ninh mbuo aengx gorqv wuom-domh hnangv nor. Aengx gorqv duqv daaih, aengx maaih cietv ziev maa njiec daaih caux jienv koi wuic hnangv nor. Naaic ninh mbuo maaih cietv ziev maa mbuo, aengx zueiz nzoih wuic nzoih hnangv nor. Aengx se gorngv deix norm nyei jauv wuic nyei jauv naaiv bun mbuo yietc zungv 12 fingx. A'zanc naaiv gorngv taux, yie aengx gorngv taux yie naaiv, aengx gorn zaangc mbuo yie naaiv mbuo, mbuo mv buatc hnangv, mbuo buatc jienv mienv nyei jauv. Aengx mienv buatc mienv, mienh aengx buatc mienh hnangv yie gorngv nor. Liuz daaih nzunc hnoi mbuo daaih oix zuqc ei jienv ninh mbuo zienh singx, mbuo mv haih guangc ninh mbuo zienh singx. Yie mv baac tengx ninh mbuo zienh singx douc waac nyei, douc daaih bun mbuo yietc zungv 12 fingx. Zoux gau mv baac yie gorngv mbuox ninh, yie mv oix douc aqv. Mv oix tengx ninh douc waac, naaic gaax duqv nyei fai? Ninh gorngv mbuox yie, gorngv meih mv oix douc nor, meih faaux jiex zorng, meih zeix duqv zorng baengh liuz, meih mv zuqc tengx mbuo douc hnangv nor. Mv haih duqv liuz nor, yie mbuo zuqc aengx zuqc douc. Douc daaih liuz jiex hnoi, naaiv ndau-baengh mv baac gorngv hnangv yie zuqc yie mbuo zueiz ndau, zueiz ndau mv baac ninh haih benx mbouh-mbong nyei nor, benx zorng nyei hnangv nor. Yie gorngv deix ninh mbuo waac hnangv naaiv. Mbuo daaih zuqc tengx ninh mbuo fiou, tengx mbuo gorngv wuov zunh doz. Zunh doz daaih buoqc mbuo yietc zungv 12 fingx, mbuo nyei ninh nyei mienh maanh baeqc fingx. A'zanc gorngv Tin-Hungh ninh nzuonx yaangh, nzuonx yaangh daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, goux jienv mbuo. Liuz mbuo haaix dauh eix duqv zuqc wuov deix mbuo daaih ei jienv Tin-Hungh, eix mv zuqc wuov deix yaac mv benx nyungc. Aqv, sueih mbuo manc, manc gorngv wuov manc mingh, manc mangc jienv mingh. Mbuo mv deix mbuo daaih gorngv mbuo oix zuqc bungx ngaengc hnyouv. Mbuo gorngv mingh wuov diuh mienh gorngv, ninh daaih zeix ziangx wuov norm gorn naaiv, zeix ziangx wuov diuh ndiangx, ninh daaih nzie ziangx aqv, ninh daaih loz-hnoi heuc yie zuangx ndiangx nzie ziangx mbuo. Mbuo ganh maengc maiv ziu, mv maaih daaih ei ninh. Ninh oix longc ninh nzie mbuo, ninh zungv mbuo mv daaih ziouc ninh hnangv nor nzie mbuo. Jauv naaic ninh hnangv naaic. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo daaih daaih ziouc ninh, ninh daaih nzie duqv mbuo. Orqc, yie se gorngv deix jienv naaiv ninh mbuo lungh zaangc nyei jauv. Aqv, zunh daaih bun mbuo, aqv, mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz gorngv haiz yiem, yaac buatc zoux norm zipv mv maaih mbuo deic-bung ganh mienh daaih, aqv, lungh zaangc wuov Tin-Hungh, yie mbuo daaih zuqc ei jienv ninh mbuo zienh singx. Aqv, longc duqv mbuo nyei naaiv norm Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc nyei gu'nyuoz nyei mienh zoux gong. Mv norm miuc naaiv koi daaih, mv norm wuic naaiv se bun ninh zoux gong nyei ndaangc. Liuz taux ih hnoi 7 hlaax 14 aqv, zuangx mienh nyei domh zipv, zuangx mienh duqv, zuangx mienh zipv hnangv nor. Aqv, se gorngv deix jienv naaiv, mv nzunc naaiv mbuo bun deix mbuo nyei ninh zoux gong mienh ndaangc. Aqv, koi wuic hnangv nor, hnangv mbuo, hnangv hnoi mbuo nzuonx huaav nor, 18 dauh mienh nzuonx mingh koi wuic wuov hnangv nor. Naaiv a'zanc naaiv mv baac daaih hnangv nor. Aqv, ninh zoux gong mienh koi ndaangc, koi wuic ndaangc, zipv ndaangc hnangv nor. Aqv, jiex nor mbuo daaih bun naaiv mbuo 14, 12 fingx mienh hnangv nor dauh dauh duqv hnangv nor oc. Aqv, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Liuz zuqc hnoi aengx gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev oc, hnangv jiex gorngv nor, Tin-Hungh gorngv yiem naaiv mingh 7 hlaax 14 naaiv mbuo oix zuqc tim nzoih mbuo ninh nyei fun-faqv heuc oix zuqc tim nzoih ninh hnangv nor. Ninh gorngv nyei jauv, Hnangv zanc yie zunh daaih bun mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev mienh maanc baeqc fingx, haaix dauh haiz liuz, oix ei zien daaih ei jienv Tin-Hungh oc. Hnangv jiex gorngv nor, hnangv ninh gorngv nyei waac wuov, mbuo mienh baamh gen mbuo zungv mv gaengh haiz jiex Tin-Lungh zaangc. Naaiv mbuo gingh, mbuo gingh naaiv ninh nzuonx yaangh daaih naaiv ninh yiem gu'nguaaic gingh, mbuo gorngv mbuo fun-faqv naanh nyouz mv nzunc naaiv, aengx maaih yie tengx ninh douc waac, duqv mbuo daaih gorngv duqv ninh daaih dorh mbuo daaih mingh tim jienv gu'nguaaic lungh zaangc. Naaiv za'gengh maengc nongx haic nyei. Hnangv yie gorngv nor oc, buatc buv mbuo yaac mienh gorngv maaih deix za'gengh maengc gengh mv ziu, mangc jienv buv njang njaaux hemx mbuo zorqv mbuo yaac mv zorqv hnangv nor. Naaiv zuov deix mbuo oix zorqv naaiv, zuov deix buv yuoqc yuoqc aqv, mbuo zorqv mv jiex aqv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv yiem lungh ndiev nyei jauv liuz. Aengx gorngv daaih i norm zipv oc, ih ndorm Tin-Hungh ceix tengx naaiv mbuo yietc zungv, hnangv mbuo haav biuv ziuh buatc mv baac mbuo yaac mv dungx gorngv faix hnyouv gorngv yie mbuo, mbuo zoux daaih mv doix yie mv bung yie mbuo gorn zaangc. Naaiv ninh lungh zaangc, naaiv ninh daaih mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh, ninh nzuonx naaiv gorn zaangc liuz, mbuo dueiv zaangc zoux deix hnangv yie gorngv nor, peux deix baav yaac mv benx nyungc. Naaiv gorn zaangc naaiv peux mv duqv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv buatc hnangv naaiv liuz. Gorngv daaih mbuo yaac mv gaengh haiz jiex, jangx se gorx gorngv nor, wuov mbuo mv zungv gaengh haiz jiex naaiv lungh ndiev. Ninh gorngv ninh tengx mbuo buonv zuiz nyei jauv, buonv mbuo zuiz-nimc nyei jauv. Naaiv lungh zaangc Tin-Hungh tengx mbuo buonv duqv hnangv oc, zuiz-nimc nyei jauv naaic. Mbuo ong-taaix yaac tengx mbuo buonv duqv, ong-taaix yaac tengx mbuo bungx duqv zuiz nyei jauv. Hnangv nor yie se gorngv deix bun mbuo. Liuz hnangv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz zuqc hnoi naaiv Tin-Hungh tengx mbuo buonv zuiz, buonv nimc, buonv mbuo zuiz-nimc. Loz-hnoi mbuo zoux daaih wuov seix mbuo dorngc daaih nyei zuiz-nimc, maaih zuiz mv baac ninh tengx mbuo buonv duqv ndutv hnangv nor. Cingx daaih mborqv jaax bun mbuo mangc hnangv nor. Mbuo ganh oix zuqc buatc naaic nyei liuz. Hnangv yie nor, yie daaih buatc jienv ninh mbuo zienh singx oc. A'zanc naaic ninh mbuo zienh singx gorngv heuc mbuo hnangv haaix zoux, mbuo daaih ei jienv ninh mbuo, bun mbuo yaangh mienh mangc hnangv nor. Liuz se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo duqv hiuv liuz. Gorngv taux ninh mbuo nyei jauv, daaih gorngv mbuo buonv mbuo zuiz-nimc nyei jauv liuz, mbuo aengx dorngh daaih gorngv mbuo maaih norm jai oc, tengx mbuo zanc mbuo nyei fin-mienv, jiex naaic ninh mbuo juangc zinx, jiex naaiv ninh mbuo juangc hnaav, juangc zinx, juangc mbuonx, borngz zinx, naaic hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo, gorngv mbuo mv duqv maaih naaic mbenc naaic nor, mbuo mv duqv jiex, mv duqv mbuo fingx wuonc aiv jiex mv duqv hnangv nor. Mbuo se daaih duqv zanc mbuo nyei fingx, zanc hlang, zanc wangc, zanc liuz, bun mbuo jiex duqv m'baengx hnaav. Liuz zuqc hnoi yie aengx maaih wuov baengx wuov norm forng naaic, mbuo laaic duqv naaic mv zeiz forng oc. Naaic loz-hnoi ninh mbuo gorngv gouv wuov, mienh gorngv benx ndiangx, benx wuov ninh nyei gin guv bangc benx diuh ndiangx wuov. Naaic mv baac ninh haih nangv haih ndaauv nyei. Haih se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv. Mienh gorngv mbuo heuc benx kuv sim naaic, benx kuv yietc kuv sim naaiv yaac faix nyei. Hnangv gorngv heuc benx hueix hlo benx ndiangx, ninh yaac gengh benx ndiangx nyei. Hnangv nor, haih se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo oc. Mbuo buatc yie gorngv zinh jangv naaic dorh daaih aengx taux jienv mbuo dingc mbuo nyei zuiz-nimc oc, naaic weih dingc mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo za'gengh maengc nongx nyei oc, daaih duqv deix jauv daaih zoux bun mbuo mangc. Mv zeiz Tin-Hungh nor mbuo mv haih zoux mv deix jauv. Naaiv mbuo gorngv mbuo guaih zoux haaix jaax bun mienh mangc, zoux kuh mangc mv zeiz oc. Naaiv yie mbuo gorngv daaih naaiv bun mbuo, mbuo dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv hnangv nor. Naaiv gorngv hnangv mv zeiz lungh zaangc zoux daaih nyei jauv mbuo mv haih zoux, mbuo naaiv baamh gen. Liuz zuqc nor gorngv hnangv mbuo mv zeiz Tin-Hungh goux njiec mbuo ong-taaix, mbuo hnangv naaiv zoux dorngc mbuo nyei. Hnangv mbuo gorngv nor, mbuo hungh dorngc mbuo ong-taaix nor wuov. Hnangv mbuo zoux naaiv nor gorngv mv zeiz Tin-Hungh haih dorngc mbuo nyei, mbuo zienh singx nyei hnangv nor oc. Naaiv yie mbuo buatc longx jauv naaic hnangv nor. Yie mbuo gorngv mv dorngc mbuo nyei ong-taaix, liuz naaiv Tin-Hungh goux jienv mbuo ong-taaix, ninh mbuo duqv mienv nyei hungh, duqv mbuo nyei yaangh nyei hungh caux jienv. Liuz se gorngv deix jienv naaiv maaih deix mienh gorngv faix hnyouv, mbaix taux gorngv yie mbuo naaiv gox oc, gox liuz jiex liuz, nziex gorngv mv maaih aqv, mv maaih nzipc dorngx ganh, mbuo deix jauv mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Naaiv Tin-Hungh zungv aengx borqv jienv mbuo jangc zaangv ndongc naaiv ndaauv. Liuz borqv duqv naaiv 891 hnyangx, yie zungv aengx tengx mbuo borqv duqv 981 hnyangx hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv haih nzengc mbuo mienh seix oc. Hnangv naaiv mbuo daaih gorngv mbuo nyei mienh fingx nyei naaiv mingh jaax jaa aengx jaa nongx jienv guanh mbuo nzipc nongx Tin-Hungh goux nongx. Mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh dongh hnyouv, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, dongh hnyouv ziux jienv liuz Tin-Hungh daaih goux jienv mbuo, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung oc. Liuz se Tin-Hungh nyei fingx-soqv ziux nzoih mbuo hnangv nor. Aav faan ninh nyei waac ninh douc cuotv daaih bun mbuo, mbuo daaih ei jienv ninh. Ninh hnangv haaix ninh daaih goux jienv mbuo mingh hnangv nor. Lungh ndiev yienc mv baac ninh baeqc fingx hnamv daaih corc yienc mv nzengc nyei baeqc fingx hnangv nor oc. Wuom yiemx yaac mbuo nyei baeqc fingx naaic yiem mv zuqc, daaih haih faaux jienv hlang jienv mbiouh jienv faaux. Mbuo nyei biauv mienh gorngv maaih diuc, maaih mienv tengx, maaih mienv liouh, butv baengc duqv wuov, maaih mienv njoux, maaih mienv liouh hnangv nor. Mbuo haih zoux taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh daaih Tin-Hungh daaih liouh jienv mbuo. Hnangv nor nziouv nziouv ninh daaih zunh waac daaih bun mbuo goux jienv. Mbuo ei jienv ninh mbuo zien singx hnangv nor daaih mbuo daaih ei jienv ninh mingh, ninh daaih goux duqv mbuo orqc. Waac dauh yie se daaih tengx ninh gorngv deix doqc deix jienv naaiv, bun mbuo yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz taux cietv hlaax norm 14 naaiv, mbuo daaih camv haic nyei. Cietv hlaax 14 naaic, yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh Tin-Hungh nyei jauv. A'zanc naaiv nor norm zipv se ninh gorngv gengh สำหรับ zoux daaih bun ninh nyei gong nyei mienh nyei naaiv hnangv. A'jang nor mbuo daaih zoux daaih ต้อนรับ ninh mbuo yietc zungv 12 fingx nyei fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor a'zanc naaiv mbuo zanc zoux naaiv mbuo mv baac zoux nyei naaiv Meiv Guoqv, mv baac liemh ninh mbuo dieh-bung nyei mbuo nyei gorngv wuov 12 fingx a'hnoi ba'hnyangx ba'hnoi mbuo mingh koi 18 dauh mienh mingh koi deix miuc, mv baac ninh mbuo duqv nzoih nzengc oc. Hnangv nor ninh mbuo zoux gong nyei mienh, yie mbuo dimv nzoih nyei. Hnangv nor yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv, mbuo huaav haaix bung haaix louh yietc fingx hnangv nyei, domh nzoih duqv. Taux ih hnoi cietv hlaax naaic mbuo yietc zungv ninh fun-faqv 12 fingx dauh dauh duqv fih hnangv oc. Ninh waac ninh se daaih gorngv hnangv naaiv. Yie se daaih gorngv mbuo mienh nyei fingx dauh dauh duqv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv dauh dauh daaih, da'faanh daaih dauh dauh daaih zipv hnangv, dauh dauh duqv fih hnangv nyei. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz dauh dauh baengh orn. Ih ndorm se daaih buang gitv mbuo yietc zungv ih hnoi duqv zipv ninh tin-fingx deic songv. Mienh gorngv ih hnoi aengx zanc mbuo nyei fing, zanc mbuo fing wuonc. Mienh gorngv zanc heng zanc wangc zanc nzoih bun mbuo dauh dauh yungz naamh yungz nyouz, dauh dauh baengh orn. Yie naaiv mingh bun mbuo dauh dauh cing gitv ih hnoi m'nqorngv-famv nyunc horngh Tin-Hungh yaac tengx mbuo buonv nzoih nzengc goux bun mbuo dauh dauh gorngv wuov buonv njang, buonv mengh, buonv cing, buonv laangc, buonv jiex liuz, dauh dauh bun mbuo cing gitv, dauh dauh bun mbuo baengh orn nyangc norh jiex liuz, bun mbuo jangx hnyouv yaac jangx cuotv loz-hnoi lunx nyei jauv, mbuo hnyouv yaac jangx duqv nzengc hnangv nor, mv bun mbuo la'kuqv ga'naaiv yie naaiv mingh. Tin-Hungh buang joux waac bun mbuo dauh dauh baengh orn. Gorngv wuov zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv ih hnoi Tin-Hungh yaac buonv nzoih bun mbuo dauh dauh duqv zipv, bun mbuo dauh dauh duqv laengh. Mienh gorngv goux dorn yaac wangc, goux naamh yaac wangc, goux nyouz yaac orn. Yaac norh jiex liuz buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv mbuo ndongc fuqv gueix 18 doic, yaac norh jiex liuz 90 doic mienh bun mbuo hnangv nor fuqv gueix mienh ziepc zaangv ziangh nzoih, bun mbuo dauh dauh duqv siouc, dauh dauh duqv fuqv duqv loz, bun mbuo ziepc bung biaa louc mingh ziepc bung biaa louc yaac cing gitv nzuonx dauh dauh baengh orn, yungz naamh dauh dauh wangc, yungz nyouz dauh dauh heng. Gorngv naamh muangx gorngv nyouz ziangh oc, bun mbuo dauh dauh longx oc, hnangv nor oc. Ziangx nyei lov, zanc ninh mbuo siou lov. O, yie mbuo ziangx nyei oc, hitv naaiv. Siou daaih liuz nzaanx oc. Apc-ndorm maaih deix dangh hmuangx daaih, a'hnoi daaih, daaih bueix naaiv daaih mv nzuonx. Mv nzuonx yie mbuo ziangx nzengc lov, za'gengh siou ga'naaiv lov. Biangh camv gorx nzueic gorx, ninh mbuo siou biangh. Hei, dauh aqv, ninh gengc nyei oc, ninh ganh nduqc dauh nzipv yietc kuaaiv domh hongh oc. Hnangv nor, ok, maaih mangc mingh zuqc taux cietv hlaax 14 mbuo daaih buangh hnangv nor, hnangv nor, ok. Ninh gengh haih nyei oc, ninh nduqc dauh mv baac. Siou, siou nzengc loh, yie mbuo siou lamh deix njang loh. Nzuonx wuov deix yaac nzuonx nyei aqv, mv gaengh nzuonx wuov deix caux yie naaiv nyei.